Donahue. Cario'r bel allan o'r cefn. Teg at y llinell hanner. Mark Williams ar yr asgell bella. Croesiad Wyn! A Zach Clark yn disgyn. O math o apelion Gic o'r Smotyn. Ond Mr Jones, y dyfarnwr, yn bendant na dod i'n drosed. A mae'r chwarae'n mynd ymlaen. Bradley rwan, Bradley. Mae o'n disgyn reit ar ochr o Cwrs Cosby. A mi oedd hwnna'n drosed gweitha prosestiadau ymlaen Lewis. A mae chwaraewyr Caernarfon yn dal i ofyn pam geithon nhw ddim Gic o'r Smotyn ychydig eiliadau'n gynt. 3 yn y wal i Met Caerdydd. Bradley efo'r gic, a mi ath i trwy'r wal, a curo Alex Lang ar ei bostyn agosa. 3 munud yn unig wedi mynd ar yr ofal, ac am yr ail benwthnos o'r bron, Sean Bradley yn canfod yr hwyd. Donahue, bas hir letraws, a chi bas oedd honna, yn glanio reit ar flaen troi Sean Bradley. Bradley tu mewn at Adam Davies. Bas o nôl at Sean Bradley. Bradley brwydro i ffordd i mewn i Cwrs Cosby a'i ergyd o yn cymryd gwiriad ac yn canfod cornel isa'r rwyd. Ac efo 8 munud i fynd cyn yr hanner, mae'r tîm cartra wedi dwblu mantais. Ail gol y pnawn i Sean Bradley. Adam Davies. Torri tu mewn i ddau amddiffynwr. Taro bel ar draws y cae. At Ben Wyn. Darren Thomas o glaen o. Dyma fo Thomas! Ac Adam Davies oedd y cynta i ymateb i'r ail gyfla. A mae prif sgoriwr Caernarfon wedi ymestyn y fantais i 2 gol. Lansio'r bel i mewn i Cwrs Cosby! A mae'r bel wedi gorffen yn y rhwyd. Oedd hi'n arbediad gwych yn y lle cynta o'r ergyd gan Lewis Rhys. Ond Dion Donahue yn methu clirio'r bel oddi ar y llinell. A llygedyn o obaith i'r ymwelwyr. Sean Bradley sydd wedi gosod y bel, a Bradley sydd wedi chymryd ac yn cwblhau hat-trick efo cic ryd wych yn cymannu'r bel i gornol ucha'r rhwyd. Dim cyfle i Alex Lang. Harry Owen. Camgymeriad gan McCarthy yn cyflwyno'r bel i Zach Clark. A Zach Clark yn ei gwneud i'n fynd. Ac yn y glaw ar yr ofal, mae pethau mynd o drwg i waith i'r ymwelwyr. Capten Met Caerdydd yn cyflwyno'r bel i Zach Clark. Tafa Ben Wyn. Sotliad gan Louis Lloyd, y bel yn ôl at Lloyd! Ei ergyd o'n taro'r postyn! A fe nath Alex Lang yn wych i neidio nôl ar ei draed a gwneud yr arbediad o'r ail ergyd gan Sean Bradley. A mae Caernarfon yn llawn hyder bellach. Met yn dwyn y bel troma. Dyna'n colli'r meddiant am eiliad o leia. Yn cael tafliad ar yr ochr daw. Y rhwystredigaeth gan CJ Craven. Cicio'r bel i ffwr. Deud fath o lyfo ddim wrth y dyfarnwr. Ac yn hollol ddiangen. Mae Chris Craven yn mynd i gael bath cynnar. Griffith i lwybr Louis Lloyd. Yr eilydd i mewn i Cwrs Cosby. Tynnu bel yn ôl! A Ben Wyn yn codi'r bel dros y bar. Ddim cweit sy'n gallu chyrraedd hi yn gyfforddus.